Khi maramwui vang eina, kathāda machuklaga nana animation hi tamngaihaokhala? Kha i class 11 kakā atamli ina Kung Fu Panda movie chi yanga, yanglaga awui kasā khavā, awui character chi thāda ili ningchānglāka, thāda awui kasā khavā china ya, thāda ili china inspire sāmingasaklaga thāda tamkhangai chi chiwui eina thāda rāngasaka. First one na 2D animation da leiya, chieina traditional animation da leiya, chieina 3D animation leiya, chieina akhapana stop motion da leiya. Mati lei chi, ai, ithumwui Tom and Jerry thāya. Okay. Ithumna lairikli sketch sālaga khayangna chili traditional animation chi. Lairik iwui kaphaningli i industry, movie industry, maningakha gaming industry li zangngaida khalei sāna ya. Ithumna aruihon Amazon, Flipkart li order sākhuiakha va, ithumna 360 degree view eina mayangpaidala product chi. Chi athum 3D artist bingna sāna chi. Ithum Tangkhulnao hi aruirui yangla, thāda movie thākakap thālila, rā ngazanlāk fui ya, kateili compare sāvākha va. Chieina ithum hi aruihon Tangkhul movie kapli ithum hi VFX artist zanga chikathā hi matheilākmana. VFX artist kathā zanglaga kapa, akha sāya chikathā chi matheimana. Thāda main sālāk eina movie kakapli iwui theikakhuili ya, movie kakapli mathāngasakda khalei, sāda khalei, thāda VFX artist bing hi athumna mathāngasak. Leikashiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili Mister Tuireising Kapai, a hi Hungpungwui einana, aruirui a hi animation tamkhuilaga, tamkuphailaga animator akha sāda freelance eina ot sālaga pamda khaleina. Chieina ishi Tangkhulnaoli animation katam hi, or animator hi, tanglāk haida, thāda i rare sālāk eina thei jiko. Chieina ina Tuireisingli asia ithum shokrada khalei khanuithotbingwui vang kannālapai. Chieina asing ini jo kha khararchan sāsa kaji hili, ana mayāmida ringphālāk eina iwui chānphei hili rāngarummida leiya. Chieina ana kathāda animation hi tamngaihao, kathāda inspire sāhao, kala hina khi field, khi area li kathāda mei ot sākhala kaji hi, aja iwui chānphei hili nganāngarumsa. Asing nana iwui chānphei hili ningtonglāk eina ringphālāk eina rāzangkhami vang nali kachangkhat ningshi ringphāya. Iwui viewers bingwui vang, iniwui audience bingwui vang, nana akshida na khalatta introduce sāmiluishitla jo. Oh, iwui mingna Tuireising Kapai, i Hungpungwui einana, i aruirui MSc, Master of Science in Animation tamkuplaga pamda khaleina aruirui hi. Kala i freelancing la kasāla sāpapamma. Kateitei yang thāda mi, thāda client samphangakha akha khani sāva sāmi. Na Hungpung jiakha Tungrei ka, Kaziphung ka, kaji pa khalei ta? Ina Kaziphungwui eina. Okay, avā eina avāwui mingla hānglo. Ishāvāwui mingna Lily Kapai, ishāvāwui mingna Yadio Kapai. Okay. Nashi chinaongarāla kayākha lei? Ishi chinaongarā hi mati lei. Shanao akha, mayarnao kathum, ina kakhane pali kazang. Okay. Nana khi maramwui vang eina, kathāda machuklaga nana animation hi tamngaihaokhala? I hi tamra kaja ningva maleisāmana. Class 1, 2, 3, 4, da 1 to 10 atamliva animation thā tamkhangai ning thāva akhala maleimana kha, i class 11 kakā atamli ina Kung Fu Panda movie chi yanga, yanglaga awui kasā khavā, awui character chi thāda ili ningchānglāka, thāda awui kasā khavā china ya, thāda ili china inspire sāmingasaklaga thāda tamkhangai chi chiwui eina thāda rāngasaka va. Thākha nana tamkhangai hi nali mibingna asing hi tamlu, hi tamkha hiwui area hili lei, hithāya kaji maningla, thāda nana Kung Fu Panda movie chi yangkhuilaga, chiwui through eina na tamkhangai dala maningla? Mai, chiwui vang mangna, mina katok, mina thāda tamlu, hithāda lei, hithāda lei, chikathā ili thāda chipāna hāngkaji thei maleimana. Chipāna hāngkaji thei maleimana. Kha arui nana hi tamhaoki kaji hili nashāva nashāvāna, hai, chikathā chi tamraola. Hi ithumwui, hina mirin okthuishaprala da mangahānkhala, nali mahānkhala? Ai, ishāva ishāvāva chikathāva maleimana. Chiva chiwui apongli ishāva ishāvāli thāda mayāngaina, ringphānai, chikha kathā khalei jilaga, thāda naongarāwui sākhangai interest khalei chi, avava ishāva ishāvā katom misonna. Chiwui vang ringphāi kha ina chi sāngai tamngai da i class 12 kuphailaga shokki, ayarli shokki, animation shok tamki da hāng chi sāna, ishāva ishāvāli kha, ishāva ishāvāna, ai, graduation kuphailaga shoknaolu laga arui ishi sā shimkhur sāda financial stable masāmada sā, atam graduation hi kupsanghailaga shok tamnaolu da kahāng sāna, chieina i graduation kupsanglaga master hi vak vak kasā sāna. Animation. Laga Asing nawui schooling hina kachiwui eina tamkhui kathākhala, chiwui matangli laga teokha hāngmilu jo. I high school hi Maringme eina Sacred li kasāya. Laga college hi 11, 12 hi Sentinel li kāya. Laga graduation la Sentinel li kāpapamma. Okay. Thākha na graduate hi Sentinel wui eina tamkhuida leiya? Mai, Sentinel College wui eina tamkhuina. Okay. Graduate hi tamkhuihailaga khangatei mala direct animation hi vātamhaidala? Mai, animation direct vātamhaina, graduation kuphailaga. Okay. Chithākha, thāda animation tamkhangaibing vang akha shi thāda ini khani khararchan hi phengarumhaosa jo. Hiwui free fee structure hi kathākhala? Ina iwui fee structure hi achon iwui animation kasā hi lupā lakh mati, 20,000 eina sāya. Laga chithākhala jiakha ithumwui fee structure khani apong khani eina miwo. Jiakha akhapana va, ina pheisā installation khami hi chungmeida misangakha ili offer 30 discount mi jina. Pheisā chungmeida misangakha installment chi ngalāngda shānshapakha va, khani shi shānra chili, tangkhai shānshapakha va ili ashina offer mira lu. Laga nana mashānrala mati shi shānra jiakha chi nana pheisā chungmeida shānra installation fee chi, laga lupā lakh 50,000 shānmira. Lakh mati 50,000. Lupā khanana installation chi khani shi mang khuiakha va, na lupā thing thumrā save sāra la. Okay. Laga nana arui lupā lakh mati thing maku hi nana tamkaphok eina kakup eina tangda wuila? Tamkaphok eina kakup eina tangda, kha chi alungli nawui security deposit halam sālākrang chila exam shāna sāra. Security deposit li lupā thing maku khuiya, ishi college wui yang. Laga university fees la lupā thing tharā khuiya. Roughly nawui tamkaphok eina kakup hili kayākha shi kazanghaokhala pheisā hi? Thāda na material sāzangserlaga la. Materials kathā nawui katonga thāda, nawui laptop khalola, example thāda practical kasāwuila chikathāwui roughly kayākha shi kazangmarao nawui? Iva 7 to 8 wui around li zatmarao. Oh, 7 to 8 lakhs wui thāda alungli, ya? Alungli 7 to 8 lakhs wui. Okay, laga nawui zingkum kayāwui course to? Iwui zingkum khaniwui course na. Master wui ya. Zingkum khaniwui ya. Nawui university pana? Iwui university na Noida International University. Oh, Noida International University, ya. Okay, ishi Tangkhulnao or ishi North East wui eina mi kayākha shi katamkhala nathum? Ithumwui katamli North East nao, i North East naola pak sāmatheimana chili, ithumwui classmate runo, akha runo, North East nao kazang matheimana kha ithumwui Darjeeling wui eina ya, ithum classmate akha sāngarumma. Okay. Darjeeling wui eina mi akha katam. Da hi katam hili na atam kathāda manage meisā, kala hapta akhali class kayā, thang kachida class leichingkha kathāmeikhala chi matangli kha hāngla. Ama iwui animation tammi, class va hapta akhali Monday to Friday va class leipapamma. Thāda full eina laga chili period, ithumwui class hi mati ngavaiya. Class mati ngavai chi ithumwui thor hi ngathor pung 10 eina haophoka, laga ngazinwui pung 1 makhai eina tangda. Class. Kha na Noida li vāpamkha, Delhi vāpamla? Ya, Noida li pamna, Delhi li pamma. Okay. Na nganui kachāng hi thāda animation wui matangli knowledge kathā kateokhala maleihaisākhala? Ai, akhala maleirangsai chikathā va. Thākha na hi knowledge khikhala maleila thāda Kung Fu Panda film hi yamkhuilaga thāda vākatamlāka. Mai chi movie chi. Da nawui thākha na hi struggle kachungkha sāda leira de. Mai tarākha sāya jiakha i kathākhala chi i vāzang katharli, kayāda hāngra do. Vāzang katharli ithumwui animation katamli, ithumwui computer thā, ithumwui thāda material sā, i tarākha matheilākmana, material sā hithā darkar sāya, akha sāya chikathā chang. Chiwui eina chikathāla struggle, chikathālila leipapamlaga, chimang maningla, ithumwui animation tamlila sketching kateokha darkar sāya, thāda drawing khi sketching. Chikathāla akhala, thāda iva katamla mangavāmana. Thāda shimli thāda khi kathāla maleilākmana, thāda chi sāngai sen thāda chimang hi thāda rinlaga kālaga kā katam sāna va. Okay. Thākha iniwui yangda khaleiya, matailāk eina avāvabing. Kala hikathāwui field li matheilākrang kaji yang. Athum mashālākrang kaji, chibing vang kateokha explain sā. Nana animation hili khi tamlāk kathālākkhala kaji, kaji kateokha explain sāmi kaji. Ina animation katam hili, ithumwui animation hi ayur mati lei. Animation first one na 2D animation da lei. Chieina traditional animation da leiya, chieina 3D animation leiya, chieina akhapana stop motion da leiya. Mati lei chi, ithumwui traditional animation na thākle jiakhava, khare kachang movie kapkahai, ithumwui Tom and Jerry thāya. Okay. Ithumna lairikli sketch sālaga, khayangna chili traditional animation chi. Lairik avuvu chili athumna yeklaga, rinkhuilaga, next li ithum asang singsakhare jiakha, athumna chi chap yekta, yektālaga, thāda animation chi thāda lairikli yeklaga athumna animation chi thāda semshokna. Akhapana 2D animation na thākle jiakhava, 2D animation pa hina teokha modernize sāmei jina, computer singlaga ya. Computer eina khayangna chipa china. Okay. Chieina akhapana 3D animation na kathākle jiakhava, 3D animation pa hinava ithumwui thāda dimension kathum, thāda dimension kathum leilaga asā character yekhai chili nana character khayek chi katongkha thāda 360 degree eina view sālaga yangkapaina. Chiwui thila chimana nana body movement mira jilala nana khi character chi yekshokhaiakhava, thāda mayeklui jila. Thāda chimang thāda chieina thāda nana animate sāngaisā, nana akha sāngaisā sāpai jila character yekshokhaiakhava, kha 2D animation pava chimdala, thāda drawing yek jidala ya. Akhapanava stop motion pana kathākle jiakhava, ithumwui clay chipa china clay na ya. Ithumwui clay na character chi thāda athumna sculpt sākhuira ithumna ya. Laga chi sculpt sākhuilaga camera eina kapkhuilaga athumwui, ithumwui arui sculpt sākahai chili athumna sā chi singsaklaga thāda animation sākhui, animate sākhui jina. Okay. Thāda na aruihon khimei kathāda mei, khimei kathāda yekhairala na? I hi aruiruiva, iva 3D artist wuili zatngaiya. Jiakha kathākle jiakha i naoda thāda aruirui changva animation li pai mazatla, animators pa masāla, ithumwui 3D artist pali zatlaga, naoda thāda animators li ya ungzangngai jiakha kathākle jiakha aruiruiva, i 3D li teokha interest leimeida ya, 3D Oh, pali, 3D li interest leimei 3D ya. Artist, chipa chili teokha interest lei. Laga naoda animator pa ungsānaoki kaji. Chipa chi. Jiakha i aruirui iwui kaphaningli i industry, movie industry, maningakha gaming industry li zangngaida khalei sāna ya. Chithāda ithumwui 3D artist sāsāra jiakhava, ithumna 3D artist sāsāngai, thāda movie thāli zangra jiakha ithumna khayek hi apong matingda lei, thāda athumna hiring sāthāla ya. Jiakha thākle jiakha nana realistic sālāk eina yekngaiakhava, nana thāda drawing akha realistic sālāk eina yekngai jiakhava, nana ithumwui product designing li zatpai, product designing kathākle jiakha ithumna aruihon Amazon, Flipkart thāli order sākhuiakhava, ithumna 360 degree view eina mayangpaidala product chi, chi athum 3D artist bingna kasāna chi. Oh. Athumna yekla product chi laga athumna, thāda athum katongkha chithāda yekmilaga athumna chithāda upload sāmilaga chithāda kasā kasāna. Laga ina main pa zatkhangai pana va kathākle jiakha ithum industry wui, industry level li kazat eina ithum chithāli product designing kazat hi ngatei hāngi ji. Ila ot va masāranga kha, ningsonaobing ot sākahai athishurda kahāng athumna kahāng chi. Thāda nana akshida industry level li zangngaiakhava, thāda nawui vangla komeira da athumnala suggest sāi chieina i industry level li zangkhavai sāda lei gaming design eina maningakhava, ithumwui movie industry li zangkhavai sāda lei. Movie industry li ya. Thāda chi aruihon na yangda leila, ot va sākhavai chi? Mai, sāda lei, sāda lei. Apply sā, reject la sāmi papamei, thāla reject la sāmeiwui. Thāda sāla apply la sālui, sālui jida lei. Okay. Kala ishi practice la sāmamei. Nawui theikakhuili. Kala nana thāda ngashanvālaga thei maleila, kala Tangkhulnaoli 3D artist or animator hi leika maleida leikhala? Iwui theikakhuiliva, iwui theikakhuili maleilākmana, khaleila leisālapai kha iwui knowledge liya, thāda lei jithāva matheilākmana. Kha na hiwui profession li kazang zatda khalei hi, kala ot sāda khalei thāda okthuishaplākra da machukda leila? Amei, ina iwui theikakhuili amei kasāda i, i tammeida zathailaga kasāda chipa chiva iwui ningli lei, kasāda i tammeida zathailaga ina sākahai, sātheikahai talent khalei chieina ringshapra ji lei. Jiakha nana chām sāda industry level li hakhaiakhava, thāda nana senior sālaga sāi, thāda nawui drawing thā, khayek kathā mathāhao, akha sāi nana sāhaiakhava nawui ot khayek kathā katonga hi mina attract sāi, thākha athumna nawui ot khayekli nali, thāda nana company li ot masālala freelancing sālaga athumna Nali contact sālaga ili sāmilu, sāmilu da yang, chikathā mi tarākha lei, pāpam sālaga. Thāda company li masālala i shim ungngailala, thāda sāpaiya. Na hi tamkhuihailaga regret kasā maleikhala, is i hi matamsāsi je phārasa, khangatei tamsāsi phāra da kaphaning at any point of time maleilākla? Leiya, sāda. Oh, lei, lei. Chi hānglu, khiwuivang college kakā atamli. Arui college kakā atamli, chi ithumwui rigging da, rigging, ithum ragging. Rigging, RIGGING. Okay, okay, okay. Rigging da yang. Rigging. Ithumwui rigging da lei, ithumwui subject akha ya. Chikathāli jiakha rigging hi ithumwui saklāk ko. Ithumwui asāli animation masārang, ithumwui animate character li, da animate masāranglaga rigging hi sangmi jila asāli aru, ithumwui chāmsāda character akha yekhaira jolo jila 3D artist na. Chili ara mipa chili zatngasakngai, maningsakngai, akha sāngasakngai kava, rigging chi ithum rig artist bingna rāsāmi jila. Chikathāli jiakha mi character pa chili aru kuisangkhami da lei ithumwui bones hi. Thāda mikumo chapchāda. Thāda chāmsāda nana, thāda hāngda do, fu yekha, fu hi animate sāngai jolo jila. Thā fu pa chi 3D artist akhana yekmihairali. Laga ara chithāhailaga, rigging artist pa china animate masārangakha fu chili bones aru kui chi chap. Thāda fu khangachā kachang thāda ana chi chap sangmiki kajina. Chithāhaiakhava awui yekkahai chi ngasipaiuki jila. Asā chi ngasipaiuki jila. Thākha rigging artist pa china sāmikahai thili animator pana animation chi rāsemnaoki jidala. Thāda asā ngasi khangasak akha kasā chi. Rigging hi saklāka iwui vang chi atam hi basic eina katam matammiya. Kha chi atam sakhaida, kateokha regret sākida sāya, regret sāngai. Saknaida regret sākida sā chi. Saknaida. Okay. Na pass masārarmara da machuk kajida, mathemrara da makhamachukla. As, sakhaida, as, pass kasā pao vang maphaningmana kha, sakhaida, as, mathemrarni kha da machuka. Miwui thāda professional sālāk eina masārarpaishina da ya. Kha nana masākharar mavākharar chi kathāda tamkhui, kathāda shikhuiya? Ina masākharar mavākharar chi i, thāda i khalatta, thāda kathāda do, i khalatta kasopa maningmana, kha i khalatta iwui ot kasā chili sāngai kha ina atam chi tarākha spend sāya yang computer li singlaga, laga matailāk eina ithum ngairoi, reksang atamna YouTube li phākava hithā YouTube tutorial sāli, YouTube tutorial sāli yanglaga thāda i khalattana ya, thāda sāpapam. Na khalattana sākhui kahaina. Ina khalatta. Na tamda leilaga pung kayākha shikha nawui computer wui mangāli pamkhala? I tamda leilaga computer wui mangāli pam hi pung mati thāva kai. Pung mati kathā yang? Pung mati kathā yangpam, ot sāpam thāda computer li ya. Pung mati shikha mi. Okay, chi college mazangla thāda shimli unglaga ungsāli kahāngda lei ya? Shimli ungsāli, college li zangda leilei khala otla sāpapamma. College li pamlei kava kateokha chothaida, atam chi thāda pung thāda kathum kathā, pung kathum kathā, mati makārarla kathum khani thā sāda thangkhi rek sāva sāi. College li ya? College li. Laga shimpali pung mati shikha ya? College li va, ithumwui college li sāva thāda, kathā tamkhami atamli, ojābingna tamkhami atamli athumna tammilaga ithumli ngalāngda sāngasak jina. Hithāda sālu, sālu da. Ngalāngda tamchithei mamānra athumna, computer eina, laga ithumna, chi awui, chi athishurlaga sā jina. Thāda, thāda nangro ithumwui tam, thāda animation tamkhami, thāda ojāna thāda tammi thāda lairik pailāk eina thāda khararchan hāng thāda masāpaimana wo. Athumna lairikli kapimi khararchan hāngda lei chili ithumna. Thāda pailāk eina, ithāda ningli pailāk eina phaning jina kha practice masāakhava, practice eina masāakhava, malai zālāka. Thāda step akha hāngwui kha thāda katonga khungwuina ji. Step akha hāngwui kha katonga khungwuina. Step akha hāngwui kha nana nawui output chi thāda katonga zakshi kahai. Chieina thāda chap chap da masāakhava, mashurkha ojāli mashurkhava, katam chi chotlāka. Chieina ojānala tamkachithei athishurda, athumnala tamchithei man, ithumnala awui sākahai chi step chi ithumnala shumamān yang, tammamān, ithumnala shumamānda sāi. Nashi classmate li katonga pass sāla, fail kasā mazangla? Ai, zangya, kasā tam zangmakle. Zangla? Mai, zanga. Kathāda fail sāhao? Ai, chiva chila matheimana athum hi, ithumwui assignment, semester kachida assignment, main sālāk eina assignment hi yanglāka ithum ot kasā ya. Tamkahai assignment submit masākhararbing hi fail sāmi. Oh. Laga ithumwui theory paliva yanglāk majimana. Ithum exam sāpali kha assignment hi nawui ot sākahai output kayā mathā chi leng athum ojā main sālāk eina. Nashi classmate mi kayākhala? Ishi classmate hi mi makuda mati. Makuda mati. Kayāna pass out sā chi, kayāna mashokra thu? Mi khani mashokmana. Oh. Mi khani shok, mi khani pass out sāmane. Ina nawui computer li shim mathālāk eina nana haoshim thāda akha yekdalei, zimiksho kayā thang yekkhala chi? I chi, iwui first kum, khayek kumne chi, i first chi iwui shim chi second semester line, second semester li first 3D software katam kumne chi, assignment, iwui first assignment ne chi. Oh. Ja, chi khayek chi i kachāng eina zanghaowe. Kachāng eina zanghaowe. Kha aruihon yeklu chi shi chi kayākha zangra? Ai mang samlākla yekkhava, thāda mati thang thā zanghaora. Mati thang ya? Mati thang kathum thang thā. Ara client akhana ili shim model design hi hithāda yekmilu. Nawui 3D version eina athang nana yekda khalei thāda. Chithākha nana chi yekkhamiwui chi, professionally va lupā kayāshi katamraokhala, fees charge sāmraokhala? As, chi nawui, arui, inawui, ina ithumwui profession eina hānglu jiakhava, ina freelancing ot kasāli iwui amount khami athishurda. Thāda really cartoonish eina kapkhava yekmikhava chi aman paimira. Kha thāda medium eina yekmikhava, standard eina yekmikha chiva aman sakmeira. Kha nana realistic sālāk eina ultra realistic sālāk eina yekngaikha china aman sakmeira. Chiakhava nawui details china aman sakhangsangna. Kathum chi arui nana hāngda lei, kathum katongwui rate hāngdalu cho. Average eina thāda. Average eina kasā hi ithumwui, iva charge sā hi thāda average model wui athishurra, model, model, thāda, yes. Model hi kateo yekmilu jiakhava thāda chāmsāda model simple sālāk eina ithumwui phone na, mobile phone hi. Thāda mobile phone hi thāda basic eina yekmilu jiakhava, chithā chi i $15 eina sangmi. Chieina akha realistic sāmilu jiakha chiva china $30 ya. Chieina ultra realistic sāmilu jiakha chiva china 50, 60, $70 li haisangmi na. Okay. Thākha athum hi nali online eina order sāda khaleila? Mai. Aruihon nawui online eina, online eina athumna, ithum freelancing bingli ithumwui website vāmi 3D artist bingwui ya. Athumna thāda sārai. Laga Asing, nathumwui hi katam hili khi meimei tammikhala? Ithum hili tamkhami hili graphic designing la tammiya. Chieina ithumwui coding UI, UX la ya, chila tammiya. Basic eina ya. Laga chieina ithumwui 2D animation la tammiya, 3D animation la tammiya. Chieina VFX artist la tammiya. Laga ithumwui arui ina hāngkahai thāla rigging wuila tammiya. Chieina animators wuila katonga tammisera. Basic eina ya katonga tammamisera. Kha semester kathum hili thāda chāda basic eina tammiya, laga nana last semester li nawui khuingai specialization tamngai pa chi nana kapangkhuipai. Okay. Kha nava chi khi kapangkhuikhala? I animation wuili kapang pamai. Chili kapang animators wuili pamla, ya. Animation wuili ya. Animation li laga ithumwui tamkhami VFX thā, akha runo, graphic designing thā runo, video editing thāla thāda tammiser papamai. Laga ithumwui VFX tamkhami kathā lei jiakha, ithumli tamkhami pura peida matammi, basic mang eina tammi. Chi ichāva hotkhanā eina rākahaina chi. Kha tools chi thāda software chi thāda sing chithā chi ithumli thāda tammi jina. Kha ithumwui thāda creative sāva, ichichāwui eina rāhaorala chiva chiva. Kasem mathāva kha tools chi thāda singi chi ojābingna ya. Thāda example sāda video akha khani edit sālaga thāda tamkasem mang mani. Kha chiva khangateina akha khangatei sākhangai, akha sākhangai pa chi. Ichichāna thāda creative sālaga semshokki sāna. Shokrada khalei khanuithotbingna, as, amei Asing ili hikathā hi tamngai kho, kathārakhala, chi chieina, hiwui field li khavā, hiwui profession li khavā hi, katomraka, makatomrakhala, kala nana khi suggestion, advice, or thāda nana khi ideas share sāngai leikhala kha sālu jo. Ai, tamngai leiakha tamkhailu. Iva thāda support sālaga hithāli yang kathā lei jiakhava, ithum Tangkhulnao hi aruirui yangla, thāda movie thā kakap thālila, rā ngazanlāk fui yang, kateili compare sāvāakhava. Chieina ithum hi aruihon Tangkhul movie kapli ithum hi VFX artist zanga chithā hi matheilākmana. VFX artist kathā zanglaga kapa, akha sāya chithā chi matheimana. Thāda main sālāk eina movie kakapli iwui theikakhuili ya, movie kakapli mathāngasakda khalei, a sāda khalei, thāda VFX artist bing hi athumna mathāngasaka. Jiakha movie akhali VFX artist bingna kathā lei jiakha thāda edit sālaga athumna ithum environment thāla athumna ngacheimishapa ya. Green screen singailaga movie kakap thāli green screen singailaga athumna katonga edit sāruno, akha sāruno, longmei kakap thāruno, thāda athumna katonga sāmisera VFX artist bingna. Ina movie kakap thaoli zatngai khala zatpai animation tamlaga ya. Na VFX artist sāngai sāpai. 2D animation la sāngai sāpai. 2D animation ishi Tangkhulnaowui anime yanglak chi sai. Athum laga fans la tarā leipapam thāda themkhuilaga ijak la YouTube short laga la sāla sāpaipapam. Laga akhavana va ithumwui 3D artist, 3D artist la sāpai, nana thāda tammailaga 3D artist sālaga nana interior designing thāli zatngai zatpai, exterior designing thāli zatngai zatpai. Kha chi tamra jiakha nana chi zatngai jiakha software akha khanina khalatta tamkhuira. Jiakha va ithum animation tamkha thāda ithum thāda exterior design, architecture katam maningthu kida sāhaoda, chi software hāngda lei, ithum chibing yang tamkhui. Chi, ana chiva, ijak khalatta hotnakhuilaga chi sākhuira kha nana 3D animation la tampai, 3D animation la, animation li, thāda nana animation, animator sāsāda la sāpai, nana rigger artist sāngai khala sāpai, aruina explain sākahai thāla, thāda character li thāda bone sangkhami, joint thā sangkhami chi, athum rigger artist na, chila sāpai, animator la sāpai, laga graphic designer la sāpai, hāngngaira kha, mahāngngaira lei chi. Chieina UI, UX li la zatpai, china kateokha coding zanga. Chiva china ithumwui internet wui ya, internet web designing thāwui ni chili la zatpai. Thāda basic eina tamchithei sāra, athumna ya, tamchithei, nang kapangkhuingai ha chi. Kha arui hāngda khalei pana va, naoshinaobingna shokrāda khalei khanuithotbingna tamngai jishi jiakha vātamlu jiakha, ai maning matamlu sai. Hi chotvai jiakha khala kajina. Opinion hi. Tamlu jina, sāda, hithā, thāda, hithā otla creative sālāk kahaiwui otla ot papamna. Ringphāla ringphāi, nana interest maleiakha va, chi, thāda khayek atamli nana interest maleiakha va, thāda, thāda hānglo. Nada process hi chungnada thei, khayek atamli ya. Kha nana interest kaikha yekha thāda ringphāla ringphāla atam tākahai matheimana. Thāda hiwui line li kazat hi, lairik themna phalung chi darkar sāla, or maningakha even average person, or maningakha lairik matamkhangaibing. Kha, thāda ning, khayek kathāli, computer singkhangai mi, hikathā hi, na sāpai ka, masāpai kathā khala kaji chi. Lairik themna kahaila darkar lam sāmana, ila, i mashai tangdala lairikla mathemmana. Chieina, lairik themna kahai darkar masāmana kha, na computer singthei phalungra, animation li zatngai kha va ya. Computer li teo knowledge lei phalungra. Knowledge maleiakha va, thāda saklāka, haokaphokli vākazang chi, jiakha haokaphokli basic computer, thāya athum matamsermana ojābing va. Jiakha khangachāna athumna, athumwui kaphaningli, athumwui basic va theiserhaira da khuiser jila. Basic theilaga rākatamna, rākatamna. Chieina chiwui advantage la theiphalungra. Laga chi tamra jiakha va akhavana va drawing na kayākha mayek theilala, sketch kayākha masā theilala, kasak maleimana. Nana 2D animation li mazatngai kha va ya, traditional pali. Kha nana drawing pali, thāda drawing sketching pali zatra jiakha chiva ngateida animation chiva china kateokha ngateiluira animation chi. Chilila chiva chi computer darkar masāmana, computer singpa ya. Kha nana 2D animation lala aruihon modern pa hi sāra jiakha computer eina khayek pa hi, chiva chi computer theida darkar sāi. Chieina, akhavana, nathum thāda katam atamli thāda, i thāda katam atamli chotlāka. Thāda tamman sāvāmanlaga, sāmhaora jikathā maleilu. Chiva chi hāngngai jiakha tamlaga saknaiakha ojābingna hi sāla assignment sākalo masākara kha va college lam vāngai lei ya. Yurlila shoka. Jiakha kharao ma athumla masākhuikha. Chieina thāda masākup assignment chi masākupakha ithumla makāngai lei. Thāda sāla masākuplu kālo. Thāda sāvālo. Thāda akatangli thāda nana thāda nawui theikakhui themkakhui chi nawui katong sārala. Laga scope hi mathāda lei kajina ya, kala hili tamki kaji hi, lairik themshun kaji maningsāla thāda, lairik tampa pophailaga, lairik tamlaga thāda, matamvākharar, lairik mapākhangai khikha masākha hi, hiwui line lila thāda zatpai kajila maningla. Mai. Kha class 12 eina tangda va tamkhuilu. 12 va darkar sāi, 12 va ya. 12 eina tamkhuilaga nana animation vak zatra jila zatpai. BA hi animation, BSc animation khuilu. Chi zingkum course kathum tamra. Va china atam zingkum kathum, ithum katam hi zingkum khani mang. Chieina ithum katam hi thaklāk eina zatkhaila katam chi. Thāda BA li katam thāda matamla ithumli va thāda thakmeikharda lesson chi zatmikahailaga BA li khuikha athumna tammei, understanding athum sāmei atamla chungmeida mi jila. Chieina class 12 kuphailaga tamra chila thāda tamlu chi. Okay. Da, na ara tamvāra da machukda leika, mamachukda leikhala? Aish, ara matamvāluimara. Ara matamvāluimara, ot sāra. Tampen na. Cho, iniwui viewers, audience bingli nana hāngkhangai, hāngchiphun khangai leila, hānglu cho. Khare sāda, Mei Khongrumli ningshiya, ana ili thāda atam khamiwui vang, ngazanlāk sālala ithumli thāda atam khamiwui vang thāda ningshiya. Kala ithum Tangkhulnaobingli thāda tamkhangai mi leiakhava thāda tamlu, thāda scope kahaka lei, thāda ithumwui animation ya, chi hāng. Jo, Asing nana, nashāva eina nashāvāli hāngchiphun khangai leila. Nali thāda shimkhur chot sālala animation hi thāda chotlāk eina tamkhui ngasakhaira, nala tamkhuihaira. Chieina thāda avāvali hāngchiphun khangai, khikha sāngai leiakha hāngmilu cho. Lei. Ishāvā hi, i makatamranglaga, ishāvā eina ishāvāna, ai, thāda chotlala, nana thāda tamhaiakhava, ini sāmira da hānga, laga iwui graduation kuphailaga i katamkahai thili, zingkum akha tamvāhai thili, ishāvā hi asā COVID rāda, ishāvā hi asā thāda COVID kazāhaida, ishāvā hi khanang zālaga da ya, chotlāk eina COVID kazāhaila ya? Ishāvā hi COVID kazā ya. Na sāli ishāvā ishāvāna ili thāda mavātmimana, mi kateishiwui thāda masāmisālapai, kha iwui kung khavā ranu, akha ranu, fees ranu, akha kathā ranu, chikathā mavātmilāmada, ishāvā eina ishāvāli ningshi chi hāngngai, iwui katam chili khavāt maleimimada ya. Chiva chi hāngngai. Nao hānglā khuilaga avāvali mathālāk eina nao no. Ai, maya chi. Katam leipai rilei ya. Ga tanghaoga. Okay. Asingli kachungkha ningshihaira. Thāda ana, ajala a hi awui interview akha lei jina, ali horālaga thāda ot sākhavai kha, ini khaniwui chānpheiwui vang eina a hi huikahaina. Chieina ara naoda horāni kha mahorāni khala chili thāda yangki chili tai. Nana nawui ngalang kazā kachungkha leisālala, thāda chānphei hili rāmilāklu kaji hili thāda mathānthuthup eina ningtonglāk eina rākhami vang ningshi ringphāhaira kaji chi hāngngai. Kala Tangkhulnao saikorali ningkashi kachungkha mingaida lei. Atam kachida iwui chānphei, iwui conversation hili katommida, yangmida, like kala subscribe sāmi kaji vang kachangkhat ningshi ringphāi kaji chi hāngngai. Kala aruila kaikhana like manamaram, kaikhana subscribe masārangakha, iwui channel hili subscribe sāmilu kala like namilu kaji chi thāda hāngngai. Nathumwui katom khamiwui manga eina mi katharthar kachungkha iwui channel hili thāda khuirālaga ithum chānphei nganā ngarumsa, sāngarumsa kaji chi hāngngai. Ara next episode li manarim eina ringphālāk eina samphangluinaosa kaji hi hānglaga hi eina khangachang sāhaoga. Ningshihaira. Nana thāda yekkahai, nawui ot sākahai chi, nana computer li kateonao chitheira? Ai, chitheipai. Ya? Chitheikhaleipai. Chithāsa yo? Ai, cho. Cho, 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 cho. Cho, Asing ara nawui ot chi kha chitheili cho, computer li cho. Cho. Hi nawui website la? Ithumwui 3D artist bingwui website na, ArtStation da ya. Okay, okay, okay. Thāda 3D artist bing yekkahaibing athumwui thāda. Nawui pa chi silo. Hiwui na. Oh. Ipa ina iwui toolbox na. Ina chonthang jam, ikhui thathar fi. Oh, toolbox hi nana 3D eina khayeklākda lei hi ya? 3D eina khayekna hi. Okay. Li azingli ipa ina 3D view einala sāpaiya. 3D view chi sāngra. Ara hi chi 3D view na thāra. Oh. Ngaidala chungla sāpaina 360 view na. Hi 360 view la hi. Thāda katonga nana bottom mala yangngai top la. Okay. Laga khangatei khi mili lo? Khangateina hina iwui modeling thāda character, first modeling hina ya. Nawui modeling character ya? Hina iwui first khayek. Hi nawui ning eina khayeka, mi khangateiwui eina yangkhuilaga khayeka kathā chi do nawui hi? Iwui ning eina mi reference leiya. Reference leila? Ada yangkhuilaga thāda khayekna. Okay. Laga ipa ina. Oh, fan hila nana khayekna. Mai fan hila khayekna. Hi simple sālāk. 3D view masāpai hi. Hi pai 3D view masāpaimana. Okay. Hi paili ina khayekna. Oh, shim hi paili nana khayekla? Yeah, mai. Okay. Ina kha cartoon hi sāvālaga sā stylized house na. Thāda ithumwui game props li singkhavai, sangkhavai. Okay. Oh, hi paili nana khayekda lei hi ya, ina kahāng hi da lei hi. Hi 3D view sāpaila? Hi pai hi masāpaimana, hi software masingna view sākhavai pawui. Okay. Amu himang zanga. Amu himang zangla thāda? Ina himang thāda. Okay, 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 okay. Laga khangateiva? Khangateiva. Khangatei akha ban hi pai. Oh, hila nana khayekla hi? Hina khayekna. Okay. Hi pai 3D view sāpai. 3D view sāpai hi ya? Pai 3D view. Sāyangra? Pai 3D view sāpai. Okay. Detail sāda yangngai kha yangpai 3D view eina sāpai. Okay, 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 okay. Laga khangatei leifala sing? Khangatei leifai, iwui thāda college li sākahai. Nawui college li khareli nana assignment sākahai kathāla lei, khi kasā Mai lei. Ina chila khang sāpai. Sāi jo. Hi paina ithumwui website designing sākhamina. Oh, miwui website designing nana sākhami ya? Okay. Ai college li ya? College li ya? College li ya. Hi paina photo restoration na. Hi paina, okay. Hi paina matte painting. Movie poster na. Okay. Hi paina ithumwui Ngasotnaobing sākhami ya? Hi paina magazine ya. Assignment mang ina da. Assignment ya? Assignment mang ina photo matte painting da na. Okay. Katonga thāda. Okay, okay, okay. Hi paina Oh, chila nana khayekda lei ya? Hila ina khayekna. Ai, hi pai resume. Ina thāda tamchina hi pai. Okay. Hi paina Photoshop na. Okay. T-shirt. Ina T-shirt design sāna. Okay, T-shirt design na sāla nathum hi? Sāpai mai. Ina yekhailaga T-shirt chili sangkhangai chi nana sangpai. Amu chi ya. Okay, okay, okay. Thāda output chi thāda shokki chi sāna thāda. Thāda ithum, okay, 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 menu ithum restaurant thāwui. Sā. Oh, restaurant wui menu thā ya? Paina. Paina thāda ithumwui stationery wui, ha? Okay, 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 okay. Okay. Hila nana kasāla? Ma, hila ina khayekna. Okay. Khangateiva? Na, ina khayekna hila. Hina 2D pala hi? 2D animation. Volume. Okay, okay, okay. Ai, volume mashokda leimana ri. Oh, hila nana khayekda la 2D animation ya? Mai 2D. Tui khamor khamatui chi nana sākasangla? Mai ina sākasang, khayek kathāli ina khupyek sā jina. Okay. Kathāli khalei. Oh, mathānā lei, mathānā lei. Ina akha pana, ina, hi paina 3D wui yang, ithumwui, iwui assignment ni ina sāpapamna hila. Pai 3D na khayekna. 3D ya? Katonga yeksā jina ina. Oh, hi khayekla nana yek katonga ya? Assignment wui sāda lei ya? Assignment na mai. Okay. Khayek pana. Pai. Okay. Hila nana khayekna? Hila ina khayekna. Okay, okay. Oh, mathānā lei, mathānā. Mathānā lei.